dzisiaj mówimy o OPC. Tak, dzisiaj OPC. Co to jest OPC? OPC to jest ekstrakt z pestek winogron. Ogólnie winogrona nam są już praktycznie wszystkim, ale no właśnie tutaj jest ta pestka, która przeważnie jest dosyć niesmaczna i tutaj co z tą pestką zrobić? Tutaj wymyślono coś takiego, że te pestki są zbierane w różnych firmach, które zajmują się produkcją wina na przykład czy czegoś, czy soków na przykład z winogron i te pestki później mają na sobie takie malutkie czerwone punkciki. Te punkciki to właśnie jest to OPC, które na nich jest. Wtedy te pestki są brane, można powiedzieć, do takich jakby dużych pralek i one tam są po prostu wymywane w tym, tak jakby. I ten cały właśnie proszek, te czerwone kropeczki, one po prostu się tam osiadają na dole, później jest to zbierane, wysuszone można powiedzieć i to jest właśnie nasz ekstrakt z pestek winogron. Jest to ogólnie bardzo, bardzo cenna substancja, która ma naprawdę masę różnych właściwości. Działa na grubo ponad 100 różnych chorób. Ja tutaj na pewno nie wymienię wszystkich właściwości tego, bo by się to, nie wiem ile by to trwało. Tak najważniejsze spróbujemy przybliżyć. Są ogólnie nawet książki o tym napisane. Nie wiem, czy one już po polsku są przetłumaczone, ale myśmy mieli po niemiecku na ten temat. Dodatkowo trzeba zachować ostrożność, żeby nie pomylić tego z tak zwaną zmieloną pestką winogron, ponieważ takie też są w handlu i są one sprzedawane też pod nazwą OPC, ale tutaj za dużo właściwości nie mamy co oczekiwać od tego, ponieważ to jest po prostu zmielona pestka i jest tam bardzo mało tego wszystkiego, ponieważ to nie jest wymyte, to nie jest wypłukane i to nie jest sam ten proszek. Ten proszek jest dość gorzki w smaku, dlatego można tutaj dwie opcje wziąć, albo w kapsułkach, albo w proszku i go gdzieś do drinków dodawać, tylko nie można za dużo, bo on naprawdę jest bardzo, bardzo gorzki i potrafi dać czadu. Bo ja spróbowałam parę razy, bo ja wiem, a ja lubię robić testy na moje ciało. Ja zbierałam łyżeczkę o ten proszek pestek Winogron. Dziękuję bardzo za pomoc. I to klej, to jest jak klej na dziób. Przepraszam, ja wiem, to jest uśmiech, tak ale wysuszy śluzówki, to wszystko tak, i to tak dziwnie się, takie dziwne uczucie się robi, no takie. Tak. Także tak to wygląda mniej więcej do smaku. I ja potrzebowałam bardzo dużo wody, robić ten proszek na dole. Tak. Dobra, tak to wygląda. My tu mamy w formie takiego proszku, można powiedzieć. OPC to najprawdopodobniej najbogatsze źródło bioaktywnych flawonoidów, zwanymi właśnie w skrócie OPC. Są bardzo silnie przeciwutleniające. Znajduje zastosowanie w żylakach. Tutaj bardzo dobrze. Poprawia nam ukrwienie całego organizmu, przez co pomaga bardzo dobrze nam właśnie na zimne ręce i jakieś stopy, jeżeli coś takiego jest, ponieważ to ukrwienie po prostu się zwiększa. Również często znajduje zastosowanie na powiększone węzły chłonne. A nim znowu zapytacie mnie, gdzie kupić OPC, bo jak ostatnio był film o morynce bodajże, i znowu nie podałem, gdzie kupić, to od razu miałem 100 000 pytań, gdzie to kupić. Szukajcie, otwórzcie oczy, szukajcie, po prostu. Samemu poszukać, znaleźć, nie zawsze liczyć na gotowca, bo ja też nie zawsze wam mogę wszystko podać. Tym razem akurat z OPC mogę wam podać, które można użyć, na przykład to akurat mogę wam tym razem podlinkować. Ale to nie jest tak, że ja wam za każdym razem mogę coś podlinkować, o czym ja będę mówić, bo to jest praktycznie rzeczą niemożliwą, bo niektórych rzeczy sam muszę się naszukać i to się tak po prostu nie da. To akurat jest dobre, link macie w opisie, tego my też używamy, także do opisu, albo tutaj u góry, gdzie znajdziecie. Również znajduje zastosowanie przy hemoroidach, jeżeli ktoś coś takie ma. Tutaj nawet poleca się więcej tego wziąć niż jedną kapsułkę, tylko trzeba to znowu zrobić stopniowo. Najpierw jedną, potem dwie, potem 3.
Niektórzy brali nawet i 6 na to, z tego co wiem, rozłożone w ciągu całego dnia oczywiście i tutaj im to rzeczywiście poznikało i potrafili uniknąć operacji. Oczywiście brali jeszcze witaminę C do tego i to wszystko. Dodatkowo pomaga również przy zwapnieniu żył. Co to jest zwapnienie żył? To jest, jeżeli przykładowo idziemy gdzieś, oczywiście to zdarza się przeważnie w podeszłym wieku już, i bardzo szybko zaczynają nas takie jak gdyby skurcze mięśni brać, ale to nie są takie typowe skurcze, tylko taki ból jakby w mięśniach się pojawia. To jest właśnie oznaką już zwapnienia żył. Tam dochodzi po prostu za mało krwi do tego mięśnia. To może mieć na łydkach, na udach, nawet na pośladkach czasami miejsce. I ten ból często ustępuje, jeżeli położymy się gdzieś do łóżka, to on wtedy znowu ustępuje. Jeżeli znowu idziemy, no to już jest znowu problem. Szczególnie nasila się bardziej po chodzeniu po asfalcie, niż po chodzeniu gdzieś po prostu po zwykłej ziemi. Pomaga nam również na słabe naczynka krwionośne, na również takie pajęczkowate przykładowo zmiany, które tutaj mogą być. Na jakieś kruche naczynia krwionośne również znajduje zastosowanie. Siniaki, kłotoki? Pomaga również na siniaki i krwotoki na przykład, jeżeli jakieś mamy na przykład z nosa coś takiego, również potrafi to troszeczkę hamować. Chroni nas również przed chorobami serca i różnego rodzaju chorobami układu krwionośnego. Czasami pomaga nam również na migreny, jeżeli one są spowodowane skurczem naczyń krwionośnych. To jest też ważne, wtedy może OPC na to pomóc. Również to daje ekstra pomoc na nerki, wzmacnienie. Tak, wzmacnia również nasze nerki, żeby po prostu lepiej pracowały. Potrafi również wyregulować krwawienia miesiączkowe u kobiet, ale również czasami potrafi wyciszyć krwawienia jeszcze przy menopauzie, ponieważ bardzo często czasami mogą, jeżeli kobieta jest w menopauzie już, wystąpić różnego rodzaju plamienia, czasami jeszcze pojawia się taka mocniejsza miesiączka, wtedy przeważnie od razu jest zalecenie tak zwanej skrobanki, ale tutaj trzeba już samemu o tym pomyśleć, co można jeszcze zrobić. Poprawia nam również wzrok, ponieważ zwiększa ukrwienie w oku całkowicie, co również przekłada się na to, że doprowadza się więcej krwi do siatkówki oka. Wtedy to chroni na przykład przed różnego rodzaju chorobami siatkówki oka, również przed odklejaniem się siatkówki oka, to również może na to pomóc. Dzieje się tak, ponieważ czasami krew jest po prostu za gęsta i ona gorzej przepływa przez te bardzo cieniutkie naczynka krwionośne, które są, i wtedy jest właśnie taki problem tego, że ona po prostu nie dociera tam, jak to ma być, i mogą takiego różnego rodzaju problemy wystąpić. A jak wiadomo, w oku są bardzo cieniutkie naczynka krwionośne, no i tam to musi wszystko również dotrzeć, żeby to ukwić, i tutaj OPC może nam rzeczywiście przyjść z pomocą, żeby troszeczkę pomóc te problemy zmienić. Również jest bardzo dobrze do skóry. Tak, poprawia również skórę, wygląd skóry, ale również brane przykładowo w okresie letnim potrafi nas ochronić przed poparzeniami słonecznymi. To znaczy nie, że całkowicie nas przed nimi uchroni, ale zrobi tak, że nie popalimy się od razu tak szybko. To również ma związek z tym ukrwieniem skóry, że to wszystko lepiej wtedy działa. OPC również nie działa tylko i wyłącznie na poszczególne części czy narządy w organizmie, tylko OPC działa bardzo szeroko, ponieważ działa na cały organizm i przeważnie po prostu znajduje te miejsca, które w naszym organizmie najbardziej go potrzebują, i tam rozpoczyna swoją pracę i swoje działanie. Bardzo często OPC też jest polecane w różnego rodzaju chorobach autoimmunologicznych, ponieważ zwiększa nam ukrwienie jelit, a jak wiadomo, te choroby wychodzą przeważnie z jelit. Tam zaczynają się ogólnie praktycznie wszystkie choroby, się mówi. I tutaj zwiększa się to ukrwienie tych jelit, poprawia się wchłanialność pokarmów, ale również zwiększa się jak gdyby regeneracja jelita. Ono jest bardziej ukrwione i ono szybciej się po prostu regeneruje ze wszystkich uszkodzeń. Również daje pomoc na Parkinson, Alzheimer.
i na stwardnienie rozsiane. Tutaj również przynosi pomoc. Taki mały żarcik jeszcze o Alzheimerze. Babcia pyta się wnuczka, jak nazywa się ten pan z Niemiec, co mi zawsze okulary chowa. Alzheimer, babciu, Alzheimer. Również pomaga na nowotworach. Tak, również w nowotworach jako pomoc, ale również jeszcze pomaga nam tutaj, jeżeli przyjmujemy chemioterapię czy radioterapię. OPC ma w sobie coś takiego, że ono potrafi ochronić te zdrowe komórki w naszym organizmie, a wtedy chemia atakuje bardziej te chore komórki tutaj i zwiększa to po prostu, można powiedzieć, działanie chemioterapii, ale zmniejsza negatywne skutki dla naszego organizmu, czyli to jest taka dosyć ciekawa właściwość. Nawet w Niemczech było coś takiego, że ktoś właśnie brał sobie to OPC z chemią i wziął już tam ileś naście tych chemii i w końcu ten pan doktor do niego mówi, ale czemu pan jeszcze żyje? Pana już powinno nie być. I to są lekarze, którzy mówią takie rzeczy. No po prostu się zdziwił. No. OPC zrobiło swoje. No tak. Dobra. Dodatkowo jeszcze pomaga nam niwelować negatywne skutki palenia papierosów i również wdychania smogu w miastach. Tutaj również jest dość duża poprawa, także warto przy paleniu papierosów zainteresować się tematem. Czy a nuż by to może coś nie dopomogło? Astma? Tak, również przy astmach, przy jakichś problemach. Dodatkowo jeszcze OPC posiada działanie przeciwalergiczne, czyli jeżeli mamy jakieś alergie, to również można się tym posiłkować, ponieważ blokuje nam histaminy w organizmie. Dodatkowo posiada jeszcze działanie przeciwzapalne, ogólnie bardzo silne działanie przeciwzapalne, także to też jest dosyć ciekawy punkt. Wspomagające również przez cukrzycę. Tak, przy cukrzycach również. Dodatkowo jeszcze jest pomocne przy zespole tańczących nóg. Nogi cały czas tańczą, breakdance'a. To się nazywa zespół niespokojnych nóg. To tutaj również przynosi efekty. Trzeba również pamiętać, że OPC rozcieńcza nam krew. Tutaj trzeba mieć to na uwadze. Warto to skonsultować z lekarzem, jeżeli przyjmujemy jakieś tabletki rozcieńczające krew, ponieważ OPC zwiększa również działanie lekarstw, które rozcieńczają nam krew. To się może zwiększyć nawet kilkakrotnie, dlatego trzeba tutaj zachować ostrożność. Niektórzy nawet używają OPC już zamiast aspiryny po prostu i dosyć dobrze im to pomaga. Z używaniem OPC jeszcze różnie bywa, ponieważ jedni biorą to przed posiłkiem, inni to biorą w trakcie posiłku, a jeszcze inni to biorą po posiłku o różnych porach dnia. To jest ogólnie obojętne, ale czasami zauważyliśmy, że u niektórych u nas tego nie było, tego efektu, ponieważ my tego używamy non-stop, o ile nie zapomnimy jeden dzień na przykład, ale niektórym było po prostu niedobrze, czyli dostali tak zwanych nudności, jeżeli wzięli to przed posiłkiem, dlatego później zaczęli brać to po posiłku i wszystko już wtedy było w porządku. Dodatkowo jeszcze trzeba powiedzieć, że OPC zwiększa działanie witaminy C. Dość sporo je zwiększa, również witaminy E. Także warto to sobie razem tutaj kombinować, żeby to było razem brane, ponieważ to się wzajemnie wspomaga i zwiększa się działanie obydwu rzeczy wtedy. 17 razy więcej. Tak. Poprawia również jakość naszych stawów, również naszych ścięgnień w organizmie, ponieważ OPC ma takie właściwości, że po prostu chroni struktury zbudowane z kolagenu w naszym organizmie przed wolnymi rodnikami i to wszystko wtedy lepiej się buduje, lepiej się trzyma po prostu kupy. W kombinacji z suplementem chromu zauważono również, że zbijał poziom tego negatywnego cholesterolu w organizmie. Dodatkowo jeszcze pomaga też przy krwawiących dziąsłach. Tutaj również zauważono znaczne poprawy. Przyspiesza regenerację organizmu przy jakichś chorobach, również po chorobach. Dodatkowo przyspiesza nam również gojenie ran, jeżeli gdzieś się zatnęliśmy, czy coś nam się stało. Także tutaj również te rany dużo szybciej wtedy się goją i wracamy znowu do formy.
Niepolecane jest tutaj OPC kobietom w ciąży i dzieciom. Tutaj to po prostu nie jest przebadane, dlatego tutaj trzeba po prostu zachować ostrożność. Chociaż ja nigdy nic nie polecam kobietom w ciąży, ponieważ to jest niebezpieczne również dzieciom. Nigdy nie wiadomo, w którą stronę to wypali i można oberwać wtedy rykoszetem tak zwanym. I dlatego proszę, nie pytajcie, kiedy wy jesteście w ciąży. Nie pytajcie nas, co my robimy. Bo nie chcemy dać takiej verantwoordelijkheid. My nie weźmiemy za to odpowiedzialności, za takie Absolutnie rzeczy i nie. my tutaj absolutnie nic nie mówimy wtedy. Nie. I jeszcze inną taką rzeczą jest, OPC może osłabiać działanie probiotyków, także tutaj z tym nie łączymy. Lepiej wziąć osobno jedno i drugie, żeby później nie było jajec. Minimalnie 3 do 4 godzin. Odstępu. Ogólnie OPC po zażyciu jest po 15 minutach już w krwi. Bardzo dobrze, dużo właściwości, źle powiedziałem, bardzo dużo OPC zawiera również aronia. Tam też jest dosyć dużo, tylko trzeba zachować ostrożność, ponieważ ona też potrafi obniżyć ciśnienie krwi. Jeżeli ktoś ma za niskie ciśnienie krwi, ostrożnie z aronią. Ja wiem, co się stało u mnie, Ja. bo ja mam za dużo aronia i ja czułam tak zła, tak proszę temu. No była bardzo osłabiona, cały dzień leżała praktycznie w łóżku. Zresztą mnie też nawet, jak wypiłem za dużo soku z aronii, to mnie też potrafiło tak rozłożyć, że się cały dzień w łóżku poleżałem, bo nie miałem za bardzo ochoty wstać. Tak to wyglądało potem. To absolutnie nie jest fajnie. No i tak to jest. OPC, można powiedzieć, ma masę tych właściwości. To były takie najważniejsze, które myśmy wymienili. My korzystamy z niego już od kilku lat, praktycznie non-stop. Jesteśmy bardzo zadowoleni z jego efektów. Ten film powinien być już dużo, dużo wcześniej, ale może lepiej, bo tak jest was więcej z was skorzysta. Bo te filmy starsze, mało kto ich już wraca do nich. Rzadko się zdarza, że ktoś wraca, bo widzę po wyświetleniach, ponieważ one mają po 1000 wyświetleń. Tak się więcej ludzi przy okazji dowiedziało o tym. Dobra, także tyle na dziś i pozdrawiam was. Do następny raz.